bazeia ba pedidu tribunál nian rekomendasaun no bankada parlamentár balun hodi husu Ministériu Públiku atu loke investigasaun ba relatóriu Tribunál Kontas kona-ba projetu ZEESM ne'ebé hetan infrasaun finanseiru no Prokuradór-Jerál Repúblika lakohi politiza Ministériu Públiku ninia servisu. Deklarasaun ne'e Prokuradór-Jerál Repúblika José Ximenes hato'o ba jornalista sira, hafoin remata enkontru Prezidente Repúblika Francisco Guterres Lú-Olo iha Palásiu Prezidensiál Bairru-Pité, segunda horisehik. Ha'u lakohi hakarak fó ko'alia, fó komentáriu barak liu, mas ha'u hakarak ita labele politiza Ministériu Públiku. Quando sou eu Procurador-Geral, ha'u la admite ha'u-nia instituisaun komu polítiku. Durante ida-ne'e, ha'u lakohi fó espetativa ba sira. Ami kontinua atua Ministériu Públiku ne'e la'o tuir. Ha'u la iha projetu polítiku iha Ministériu Públiku. Está bem? Mas notifikasaun, sansaun sira ne'ebé ita halo, tuir kuadru legál ne'ebé iha. Ne'ebé, ha'u lakohi hakarak, kahur ida-ne'ebá, ba fali ida-ne'ebá, ita investe tempu, ita fali sasoro, ha'u lakohi ko'alia. Nia dehan nia rasik konsege mete dala ida iha kestaun polítiku, maibé atu kompleta ona nia mandatu dala rua, nia nunka lori Ministériu Públiku ne'e ba kampu polítiku. Iha fatin hanesan, Prezidente Tribunál Rekursu Deolindo dos Santos dehan, husi tribunál aprova auditóriu no halo notifikasaun, i notifikasaun ne'e lei mak fó dalan. Mas sira-ne'e, ita-boot sira katak, uma vez que o tribunál aprova kualkér relatóriu auditóriu, notifika ba parte sira ne'ebé ke lei halo para atu notifika. Portantu, ita-nia klaru notifika. Agora, liuhusi ida-ne'e, tribunál labele halo kontrolu, tanba lei ne'e rasik atu tuir kompeténsia kada justisaun, ne'ebé kada justisaun, i ne'ebé ke instituisaun sira halo. Ne'ebé sira ne'ebé ke iha relasaun ho Câmara de Contas, uma vez auditoria aprovadu i notifika. Natalino Costa, STL News.